Abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, khăp ƀing anih tơjĕ, kơmơi dŏ anih taih ƀôn pơi, kơ ñăm mơ̆n thưr lĕ mơđung kơ ană ƀôn sang Dega ta sem lăng kơ bruă tơlơi rŭng ruh kơ rĭm tring, rĭm čar. Ră anai lu mơnuih dŏ đing, lĕ dŏ rŭng răng, lĕ dŏ pơjŭn tơdruă. Yua kơ lĕ, ta thâo abih bang ră anai lĕ, tơdah ƀing rơpul, ta tui duah, tui sem lăng mơ̆ng phun hlâo dih. Ta hmâo huĭ ôh met wa. Tơlơi anŭn nao bruă kơ ƀơi lŏn ala. Pơ kơ bruă met wa ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čang rơmang. Bruă ta dŏ gơ̆n, bruă ta tui duah, tui sem tui lăng kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp lĕ hiư̆m pă. Brơi thâo kơjăp hăng ană ƀôn sang ta pô. Brơi thâo kơjăp hăng ayŏng adơi met wa plơi pla ta pô. Mơ̆ng gah ta hmâo huĭ sang ta kơ ôh. Tơdah ta bruă ta ngă, ta čang pơ kơ arăng. Tơdah tơlơi đaŏ, ta bang brơi kơ pô dih, ƀôdah pô anai. Ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Tơlơi anŭn lĕ jing pơrŭng pơrai kơ ta pô đôč. Rơnŭk anai lĕ ih ƀuh laih, ayŏng adơi met wa, ră anai. Lu tơlơi ñăm plư. Ih ƀuh laih, ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, lu ayŏng adơi plơi pla met wa, khua mơduôn plơi pla ta lĕ, ană ƀiă, ană mơ̆n, ană čô ta anai. Lĕ lu Yuan abih plư yơh. Hmâo sang ôh ñu ngă tơm brơi kơ sang. Ƀu hmâo điện thoại ñu ĕp kơ điện thoại kơ ih, ƀu hmâo rơdêh brơi kơ rơdêh. Mơ̆ng pă ñu mă. Ră anai kơnơ̆ng ha pŏk hră ñu yua thẻ căn cước đôč. Ih tui wai prăk, čan prăk kơ ñu 100 triệu, 200 triệu. Pơ tơdah ih hmâo lŏn sang, ñu brơi ih thế chấp mă 1 tỷ, 2 tỷ. Pơ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă, ta mă prăk anŭn, ih thâo sĭ mlĕ tơ kơ ñu mơ̆. Ta ƀu thâo sĭ mlĕ, ană ƀôn sang ta lĕ tơdah ta mă prăk kơ ñu kơ ngă, ngă sang. Lĕ ta gơ̆t ngă dơ̆ng, ta thâo hluh ƀiă ta sĕt nơ̆ng nơ̆ng gơ̆t jơ ta tui ngă ta blơi lŏn. Ngă sang, blơi lŏn, blơi rơdêh. Tơm lĕ ană ƀôn sang ta tui ngă. Pơ Yuan, ñu anŭn mơ̆, ñu phara hăng tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta pô. Yua anŭn ñu thâo laih, tơlơi pơmĭn, bruă ngă ană ƀôn sang plơi pla ta phun lŏn ala. Ñu plư ră anai. Ñu thâo ih ƀu thâo ƀu ƀơ̆ng. Ñu thâo ih hmâo lŏn, ih ƀu thâo ngă ôh. Tăp năng ñu mă bìa đỏ anai yơh. Pơ ih mă bìa đỏ ih plư ngă čan ih prăk ñu 1 tỷ, ƀôdah 2 tỷ. Kơ ih ngă prăk lu anŭn ih ngă sang yơh. Ih mĭn sang yơh, djơ̆ tơlơi ta pơmĭn anŭn. Samơ̆ tỷ anŭn lĕ prăk ñu đĭ ngă ta hiư̆m pă. Lŏn ih bơdlê dih. Tăp năng lŏn sang ih ngă sang anŭn. Ñu mă mơ̆. Rơnŭk ră anai, hơdip hăng Yuan. Ñu ƀu pơtô ih ƀu ƀơ̆ng ôh. Ñu brơi ih prăk, kiăng ih thâo prai. Ih ƀơ̆ng abih ih prăk ih pă, ih sĭ lŏn hma ih. Ih mă, ñu mă lŏn sang ih, pă jơlan ih nao. Tăp năng ană ƀiă ih ñu yua nao plơi Yuan, plơi Răm Rai yơh. Plơi rơdêh dŏ mă pơkiaŏ. Laih dơ̆ng kơ tơlơi ñu ƀơ̆ng yua tơlơi sơkê mă tui yơh. Tơ anŭn anai ñu ngă ană ƀôn sang ta anai. Anŭn ană plơi pla ta tơdah ta ƀu thâo răng ôh. Tơdah ih mơ̆ng sem tlơi met wa ah, grăp hrơi mông kơmơi mơtă mơthưr kơ ană ƀôn sang plơi pla ta. Yua ră anai lĕ ană plơi pla ta ră anai lĕ dŏ rŭng răng ƀu thâo kơ tơlơi hơdip. Hăng hiư̆m pă kơ tơlơi đĭ piar tui hăng hơdip Yuan. Yuan lĕ ih ƀuh ñu mă prăk kơnuk kơna kơ ñu pô, dăng kơ ñu pô, ană ƀôn sang kơ ñu pô. Kơ ñu ngă. Ñu pia nao prăk čar dih čar anai, ñu blơi lŏn ƀôdah ñu sĭ, tơlơi brơi ană mơnuih mơkŏn mă bơnga Yuan pia čan lai anŭn. Pơ ană ƀôn sang ta hmư̆ mơ̆ mơ̆ng đưm ta hơdip hăng Yuan ta mă prăk kơnuk kơna mơ̆ brơi kơ ană mơnuih ring gah tui čan prăk ta. Ka ƀu ƀiă mơnuih đôč. Samơ̆ Yuan lĕ ñu phara. Yuan ñu mă bruă lĕ ñu hmâo phun akha. Yuan lĕ ñu hmâo công ty, anăt công ty prŏng kơ ñu pô, ñu thâo pơmă nao rai, pơƀơ̆ng pơngia kơ tơ̆ng kơ ñu pô. Pơ ană ƀôn sang ta, ih ta kiăng ngă anai pă. Ñu ƀu tŭ jum kơ ta ôh. Pơ ayŏng adơi ƀôn sang tơdah ta mă prăk kơnuk kơna. Ta brơi ană plơi pla ta čan. Hiư̆m pă, ih hmâo mă klĕ mơ̆, ƀu hmâo mă klĕ tah. Yua kơ lĕ ană ƀôn sang ta lĕ ñu čan, dăng ta pô, hiư̆m pă ñu mă. Ñu mă ñu thâo yua đôč, mơ̆ng blung ñu mă. Ñu juă lŏm anai dih, tơl ñu mă hĭ prăk anai hiư̆m pă. Ñu ƀu thâo ƀu ƀơ̆ng ôh, kơ̆t ñu yua. Ñu yua blơi trem ƀơ̆ng kơ huă, laih dơ̆ng blơi rơdêh dŏ anai dih yơh. Pơ djơ̆ blan tla bơnga, ƀôdah tla phun, prăk kŏ kơ phun kơ hiư̆m pă. Ƀu hmâo ôh. Yua anŭn Jrai ta lŏ ƀiă, met wa. Ta thâo kơ tơlơi sĭ plih mlĕ, msĕ hăng Yuan. Yua kơ lĕ ƀiă lĕ. Jrai ta hmâo tơlơi pơmĭn lu mơ̆n, yua kơ ta ƀu hmâo phŭn kha ôh. Tơdah ta ngă ta Yuan, Yuan ƀu jum kơ ta. Yua anŭn ta thâo pơƀơ̆ng ta brơi ta ƀôn sang ta čan. Brơi brơi ană ƀôn sang ta čan anai hiư̆m pă ƀu hmâo tlak lĕ ta năng ngă kơ. Ih brơi 100 triệu, abih 100 triệu mơ̆n luč. Yua tơlơi pơmĭn Jrai ta anŭn ƀiă đôč, yua dah tơlơi hơdip ta pă mơ̆ng đưm dih thâo mă tơlơi pơƀơ̆ng huă hlăm đôč, ta ƀu thâo sĭ mơniam sĭ Yuan ôh. Tơdah ta hmâo phŭn kha. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn yơh. Ta hmâo tơlơi pơmĭn hloh kơ Yuan. Ta ƀu djơ̆ ta brơi ană ƀôn sang ôh, mơnuih tơdah ană ƀôn sang, ñu kiăng čan prăk ñu, ñu khŏm hmâo anih, ñu yua. Brô ñu, Yuan pia công ty ñu. Anŭn kah ană ƀôn sang ñu čan lĕ ñu huĭ ñu nao tla. Tui čan tui ayŏng, tui ayŏng, tui čan tui, tui čan ayŏng. Ƀu dŏ kơnung djuai đôč čan ñu pă. Ñu hmâo mơ̆. Tăp anai ñu bơngăt hmâo ñu brơi hmâo ñu lui. Yua kơ lĕ ƀu hmâo hră pơar ôh či. Anŭn mơ̆n ƀu djơ̆ tơlơi kâo pơhiăp kâo mŭt pih păng ayŏng adơi met wa plơi pla ôh. Yua dah kơ lĕ kơnuih ană ƀôn sang ta anŭn yơh. Tơdah mă tơ̆ng ayŏng adơi ta anŭn, tăp năng ƀu hmâo tla ôh, tăp năng hiư̆m mơ̆ lĕ kiăng tla dăng ta pô, dăng rơ̆ dơi ƀơi thŭn ƀơi hrơi pă kâo hmâo kâo brơi, anŭn dah kâo hmâo ñu lĕ. Dah kâo hmâo anŭn hiư̆m pơprăk, lĕ djai prăk ñu hă, dơdơr, anŭn ñu lĕ ta ƀuh ƀă. Yua kơ lĕ, yua kơ kơƀah, ƀu hmâo tơlơi hmâo hră pơar ôh jing, tơlơi ta čan. Pơ ih nao mă ƀơi kơnuk kơna, ñu hmâo ană čan, hmâo hră ƀôn krơ̆ng, blan anai, blan tlâo, blan tơi. Arăng kă tlâo blan ih hmâo tlâo, pă blan ih hmâo tlâo hiư̆m pă. Hră ih, ƀôdah lŏn ih arăng mă, ƀôdah ih pô. Arăng mă krư̆. Anŭn tơlơi phiăn. Pơ Yuan ñu lĕ ñu hmâo tơlơi phiăn. Pơ ană ƀôn sang ta lĕ, ih kiăng ngă hmâo tơlơi phiăn, hơi ñu mŭt hơi ñu, ñu ƀu tŭ jum kơ ih ôh. Ta ih hmâo prăk 2 tỷ, 3 tỷ tơ mơ̆, ih kiăng nao mŭt ƀơ̆ng, pui ƀơ̆ng công ty anai, công ty adih, ñu brơi, ñu ƀu brơi ôh. Yua kơ lĕ, ta ñu lĕ mơnuih ană ƀôn sang, mơnuih ƀu hmâo hră pơar ñu lĕ. Laih dơ̆ng ta mơnuih ƀu hmâo tơlơi thâo pui ƀơ̆ng. Yua kơ anŭn yơh, ayŏng adơi met wa. Ta thâo đĭ piar kơ Yuan. Anŭn tơlơi mơneč ta kiăng đĭ piar kơ ană ƀôn sang ta. Hiư̆m ta ngă, mrô sa ta khŏm weh đuaĭ hĭ, ƀu phing Yuan rŏh. Anŭn kah, ta thâo đĭ piar. Tơdah ta ƀu thâo weh đuaĭ ôh hiư̆m pă, hlŏng lar nao tơ anai yơh. Anŭn hơdră tơlơi pui ƀơ̆ng tơlơi tơbiă đuaĭ rŏh anai hiư̆m pă, hăng anai Yuan hăng anai ñu huĭ mă. Ñu huĭ kơ tơlơi weh pơhiăp anai. Ih ƀuh mơ̆ng trang mạng kâo pơdah mơ̆ hrơi anai brơi anai dih. Tơlơi ñu yua đài VTC, đài VT1, ñu mơthưr kơ ană ƀôn sang. Ñu lĕ ƀing hlơi tŭ ñu yua kơ tơlơi hmư̆ tơlơi pơhing mơ̆ng anih čar tač rơngiao. Lĕ bất cứ tơlơi pơhing ƀơi. Ƀu djơ̆ kơnuk kơna hmâo kiểm chứng ôh. Laih dơ̆ng arăng čơphăk kơna. Tơdah ƀing ih lăng ñu lĕ ƀu dưi kah pha, ƀu dưi, laih dơ̆ng ră ruai mơnuih pơkŏn thâo ôh, pơprăk tơlơi ih lăng. Ñu kŏm tăm yơh. Pơ ƀơi lŏn ala Việt Nam ñu lĕ hiư̆m pă, tơlơi rơngai, tơlơi phiăn ană mơnuih anai, tơlơi rơngai kơ tơlơi mă tơlơi pơhing, tơlơi rơngai, tơlơi sem lăng anai ñu lĕ. Tự do thông tin, tự do báo chí anai yơh. Tự do ngôn luận. Anŭn ñu lĕ. Samơ̆ thực tế ƀơi anih lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo ôh. Ih ƀuh ană ƀôn sang ta anai, lu ñu mă, mă. Mă kơ ñu mă kơ, ñu mă yua kơ lăng tơlơi pơhing pơčăt tơngao. Anŭn anai ñu mă kơ met wa. Ƀu djơ̆ ñu mă kơ tơlơi soh anai dih ôh, mă yua kơ djă điện thoại. Lăng tin tức trong nước ngoài nước. Arăng kơna ñu huĭ mă. Yua anŭn hă anai lĕ ñu huĭ mă ană ƀôn sang ta lăng, yua ƀuh tơlơi rơgơi mơ̆ng anih čar tơngao tơlơi đah ngač. Ñu brơi ôh. Ñu kơnơ̆ng brơi hă anai ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hă anai kơnơ̆ng thâo lăng mơ̆ng tơlơi pơhing ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Thâo lăng kơmpŭ Hồ Chí Minh ñu anŭn, kơmpŭ kơ đảng kơ ñu anŭn, đaŏ kơ đảng mơ̆n, pui ƀơ̆ng kơ đảng mơ̆n, ngă pơdai kơ đảng mơ̆n, pla kơtor ngă kơ đảng ñu mơ̆n. Anŭn met wa. Ayŏng adơi plơi pla. Anăm pơmĭn ôh lĕ abih bang bruă lĕ Đảng Cộng sản Việt Nam thâo khăp mơ̆ ană ƀôn sang. Đảng thâo khăp, Đảng Cộng sản lĕ thâo pơdjai, thâo prai pơđuč. Ñu hăng ta ñu lĕ ta phân biệt chủng tộc chia rẽ. Chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam ta mới phân biệt trong, ñu yua chống người bản địa này, phá hoại chính sách này, chia rẽ đoàn kết này. Tơdah ih tơlơi pui ƀơ̆ng tơm tư̆ anŭn đa yua kơ ta ƀu thâo đĭ piar mơsĕ kơ Yuan. Ih lĕ Yuan mơ̆ng miền Bắc hă, miền Nam, Hà Nam dih, Nam Hà dih, trŭn pơ ta. Kơnơ̆ng dua mơ̆ thŭn đôč. Ngă xe lâo, nhà lầu, anai yơh. Xe hơi, prăk tỉ djă. Mơ̆ng pă ñu mă, ñu mơ̆ či kông prăk mơ̆ng Hà Nội ñu dih, mơ̆. Ñu nao ta mơ̆ng ngă mă ôh. Ñu nao pơ ta, nao pơ tlê ñu mă kyâo. Ñu nao pơ tlê ñu sĭ mă kyâo ñu sĭ. Ƀu hmâo ngă hma čoh pơdai tơ ta ôh. Bơnai ñu kăt sĭ čeng kăn sĭn krô ia măm brŭ ñu pia sĭ sĭ mơ̆ng plơi tui hơdip mơ̆n. Ta lăm guah tlam čoh hma lăm čong tlê. Pơdă rŏng ƀiă hiư̆m pă. Ƀu djăp ƀơ̆ng huă ôh. Leh ta dơ̆ng mơ̆ pô phŭn lŏn ala, ta dơ̆ng mơ̆ nao mă bruă kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Lŏn ta mơ̆ mă bruă kơ ñu mơ̆. Anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ta ruă pran jua mă tơdah ta pơmĭn tơlơi anai. Anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang met wa, ƀơi ta ƀu tui alah Yuan lu. Ƀu djơ̆ ƀu tui ôh tui. Ƀu djơ̆ yua Yuan lu ta tui. Ta tui mơ̆ ta yua ta thâo kơ ta khăl lăm phŭn lŏn ala. Yua anŭn hơnai mơi ƀing ayŏng adơi met wa ƀơi tŭ čar rơngiao dih. Hlâo adơi mơ̆ng anai pơanăp mơ̆ng phŭn anai. Leh dơ̆ng Yuan ñu pô ngă mơ̆ ană ƀôn sang ta tlaih kơ ta pô, lŏn ala ta pô. Ta ƀu kiăng dŏ kơ Yuan. Anŭn mơi tlaih čun tơ anŭn bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang khăp ƀing Jrai New Free, čih tơlơi leh, mơ̆ng mơ̆ng.